¿Qué fue eso? No, no corten la cámara. No, de verdad, no, corten la cámara. No, le digo de verdad, corten la cámara, no. Ya, adiós chicos. Hola chicos, nuevo video que estamos con Ivy. En este video, pues, como dijeron en el título, es viendo mis Hatchimals Collectibles. Sí, es cierto lo que decía. Y bueno, pues, les llevamos las mis Hatchimals Collectibles. Aquí primero tenemos un pato. ¡Pac! No, de verdad. Esto es gracioso. Bueno, vamos a seguir. Aquí están como algunos expresos para mostrarlo. Aquí tenemos un pajarito. Sí, un pajarito con una rosa. Miren, una rosa. Aquí está el pajarito. Y aquí tenemos un castor bien cómico que vi en la oscuridad. ¿Sí? Porque mira. Creo que lo vieron muy bien. Espérenme. Aquí tengo dos gemelitos. Y pues chicos, aquí tienen los gemelitos. Y aquí tenemos un castor. Otro castor porque son dos castores. Entonces, este castor tiene alas, igual que el otro, pero diferente. Y así vamos a ver el folletico. ¡Yay! El folletico de Hatchimal Collectibles, que se llama Heartopia. Donde están muchos lugares. Pero lo bueno que es una nueva serie que es, como dicen, aquí, serie 3. Aquí. Y primerito, aquí tenemos muchos. Aquí vamos a encontrar primero al patito. Veamos, patitico, ¿dónde estás? Patico. Bueno, pues chicos, ya lo encontré y aquí está. Aquí, con su amiguito. Ay, se cayó. Aquí está. Él mismo lo está señalando. Ay, se cayó. Otra vez. Sí. Y pues aquí vamos a encontrar a este pequeñín. Ah, ya lo encontré. Aquí está. Y a los gemelos vamos a encontrar. Le encontré ya. Aquí. Y el castor. Y ahí está. Vamos a encontrar el castor. Lo encontré. No. Aquí. Espérenlo. Yo lo encontré, se me fue. Aquí está. Y por último al patito. Y aquí está. Bueno, no son patitos, son pajarracos. Ay, pajarraco. Bueno, pues chicos, eso fue todo por el video. No, ¿qué fue eso? No, corten el video, córtenlo. Córtenlo ya. Adiós chicos. No. Si me están haciendo una broma, por favor, ya díganlo. No, de verdad. No, de verdad. Corten el video.
chicos. Denle like y les voy a poner unas cuantas cosas abajo y denle like cuáles son. Ay, no, tengo miedo. Adiós chicos, denle like y suscríbanse. Y tengan tiempo. Adiós.